shot. Yan? Oh, yan. Sunod to ka din. Touchdown. Parang nagdadrive pa. Yan, game na, wala na. Excuse. Paolo, smile ka na dyan. Paano? Sige yun, ay. Paolo, huwag mo seryoso kayo masyado. Oo nga, Paolo. Bata yan, bata yan. Bata yan, Paolo. Bata yan. Bata yan, Paolo. Ay, dadaya ni Paolo. Paolo, bata yan. Sino na natalo sa... Nailag talaga si Gian. Talo ka na, Paolo. Baka masuntok na Ito yung kulay mo. Yung kulay. Dahil sa kanya yung kulay pula. Upload ko pala to. Ngalay na si Paolo. Ba't pareho kulay blue? Ah. Yung red dito. Uy, Paolo, patalo ka naman.